Herkese merhabalar, kanalıma değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni güzellik dolu paylaşımlarla geldim. Arkadaşlar, Yagmur Tanrısevsin'in en son harika paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Güzelliyi Yagmur Tanrısevsin'in en son fotoğraflarını YouTube kanalımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek için hoşça kalın, sağlıkla kalın.